przenosimy się do I wieku i spotykamy tam właśnie Marię Magdalenę, a za chwilę spotkamy też Józefa. Więc Maria Magdalena pochodziła z Magdali na północy Izraela, a według cerkwi prawosławnej zmarła w Efezie. Stąd też nadal będzie towarzyszył nam kanon, między innymi. Patronka nawróconych, zakonów kobiecych, patronka kobiet, uczniów, studentów, nazywana nową Ewą, niosła olejek do grobu i jako pierwsza przyszła do grobu i pierwszej jej ukazał się Jezus i to ona właśnie jako pierwsza głosiła zapowiedź Zbawiciela. Także zapraszamy na północ Izraela w I wieku. Żyła w ten czas na świecie, gdy się już narodził Jezus Chrystus, Syn Boży, w judzkiej ziemi chodził. Z trafunku szła w Bożynicę, słuchać słowa Jego, a Pan uczył pokory, przystała do Niego. I tak świat opuściwszy, wszystkie marne stroje, łańcuchy i manele, kosztowne pokoje, Chrysta naśladowała, widząc cuda Jego, we wszystkim usługując, cierpiąc